Merhabalar, Eser'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir baklava tarifi hazırladım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği ve %100 garanti olan lezzetli bir tarif. Görüntüsüne ve lezzetine eminim ki sizler de hayran kalacaksınızdır. Dilerseniz nasıl yapmışım buyurun hemen başlayalım. Kabımın içerisine 1,5 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ve 1 adet yumurta ilave edip öncelikle sıvı malzemelerimin karışmasını sağlıyorum. Sıvılarımı güzelce karıştırdıktan sonra un ilavesi yapıyorum. Unun büyük bir kısmını ekliyorum. Ve üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip spatula ile karıştırıyorum. Hamurumuz kıvam almaya başlayınca elimizle yoğurma işlemine geçeceğiz. Unun kalan kısmını da ilave ettikten sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz katılaştı. Hemen spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumun kıvamı yumuşak olduğu için bir miktar daha un ilavesi yapıyorum. Toplamda bu tarif için 5 su bardağı un kullandım. Un miktarı markaya göre değişiklik gösterebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde ekleyelim. Baklava hamurunu özleşene kadar 2-3 dakika boyunca iyice yoğuruyorum. Bu aşamamız çok önemli. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel hamurunuz olacaktır. Hamuru iyice yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak, güzel bir kıvamı var. Hamurumuzu dinlendirmeden 2 eşit bezeye ayırıyorum ve her bir bezeyi rulo haline getiriyorum. Toplamda 15 tane beze elde edeceğim. O yüzden hamurlarımı şöyle göz kararı parçalara ayırıyorum. Eğer bezeler daha küçük olsun isterseniz daha küçük parçalara ayırarak beze sayısını arttırabilirsiniz. Hamuru eşit şekilde paylaştırdıktan sonra beze haline getiriyorum. Hamuru beze haline getirdikten sonra hemen açma işlemine geçiyorum. Altına ve üstüne nişasta serptikten sonra tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. İlk hamurumu büyüttükten sonra tabağın üzerine yerleştiriyorum. Hamurun yapışmaması için altına ve üstüne nişasta serpiştiriyorum. İlk hamurumu hazırladıktan sonra kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyor olacağım. Kaçıran arkadaşlarımız oradan bakabilirler. Gördüğünüz gibi hamurların tamamını açmaya devam ediyorum. 15 hamuru da bu şekilde üst üste yerleştirerek hazırladım. Bu aşamada hamurlarımızı dinlendirmemiz gerekiyor. Üzerini temiz bir poşetle kapatıyorum ve 1 saat dinlendiriyorum. Bu süre açma işlemimizi kolaylaştıracaktır. 1 saat sonunda hamurlarımız dinlendi. Hemen ilk hamurumu alıp açma işlemine geçiyorum. Hamuru açarken altına ve üstüne nişasta serpiştiriyorum ve oklavayla açmaya başlıyorum. İlk anda nişasta serptikten sonra daha sonra nişasta serpemiyoruz. Üzerinde nişasta kalmayana kadar hamuru ince olacak şekilde açıyorum. Hamuru açarken sadece kenar kısımlarına baskı uyguluyorum. Genelde kenar kısımları kalın olduğu için sadece oralara baskı uygulamanız yeterli.
Hamuru yeteri kadar büyüttüm. Size şöyle ne kadar ince olduğunu göstermek istiyorum. İçerisinden elim görünüyor. İlk hamurumu hazırladıktan sonra üzerine ince kıyılmış ceviz serpiştiriyorum. Daha sonra da dört kenarından 3 parmak eninde içeri doğru katlıyorum. Ve oklavayla rulo halinde sarıyorum. Hamur halinde sardıktan sonra şöyle bir oklava ileri geri yaparak birleşim noktasını yapıştırıyorum. Ve hamuru dikkatli bir şekilde sıkıca büzerek oklavadan çıkartıyorum. Ve hamuru gördüğünüz gibi verev olacak şekilde kesiyorum. İlk hazırlamış olduğum tatlarımı tepsiye diziyorum ve kalan hamurları da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik. Tek yapmanız gereken ince detaylara dikkat etmek. İkinci hamurumu da açtıktan sonra ceviz serpiştiriyorum. Ve kenar kısımlarına içeri katlıyorum. Oklavaya sararken çok fazla sıkı sarmanıza gerek yok. İleri geri hareketlerle hamuruma şekil verdikten sonra büzüştürüyorum. Ve yan olacak şekilde bıçakla dilimleri ayırıyorum. Tatlımın orta kısımlarını aynı tepsiye yerleştirdim. Uç kısımlarını da küçük bir tepside pişireceğim. Tatlarımın tamamını tepsiye yerleştirdim. Üzerini yağlamak için 200 gram eritilmiş tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum. Ve bir fırça yardımıyla tatlıların her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum. Kaşıkla dökmektense fırça ile gezdirmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde her tarafına rahatlıkla sürebiliyorsunuz. Tatlımız artık fırına girmeye hazır. 175 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Tatlım pişerken bir yandan şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencerenin içerisine 4 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığına yakın limon suyu sıktıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve ocakta kaynamaya alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 15 dakika kaynatıyorum. Tatlım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Yaklaşık 40-45 dakika içerisinde pişti. Fırından çıkan sıcak tatlımın üzerine ılımış olan şerbetini gezdiriyorum. Şerbetin tamamını 2 tepsiye paylaştırıyorum. Tatlının şerbetini verdikten sonra birkaç saat dinlendiriyorum. Tatlımı 2-3 saat dinlendirdim. Şerbetin tamamını çok güzel şekilde çekti. Hemen sunum tabağıma alıp sizlerle dokusunu paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü inanılmaz güzel oldu. Ve tadı da o kadar lezzetli ki eminim sizler de çok beğeneceksinizdir. Dışı çıtır çıtır, içerisi kat kat harika bir tatlı oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşların yorumlar kısmında düşüncelerini bekliyor olacağım. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.